D'Salairen zu Lëtzebuerg wäerte viraussiichtlech an der zweeter Hallschent vum Joer 2010 eng weider Kéier ëm 2,5 Prozent klammen. Dëst ass aus engem Bericht vun der Statec iwwer d'Präisentwécklung ervirgaangen. Den Donnéeën no ass déi nächst Indextranche net virum drëtten Trimester fälleg. Fir Dezember 2009 ass vum Statec eng en Inflatiounstaux vun 1,8 Prozent gerechent ginn. Am Verglach mam Mount virdrun sinn d'Consommatiounspräisser deemno ëm 0,14 Prozent gefall. Nieft 8 weideren EU-Staaten huet sech och Lëtzebuerg un der sougenannter Nordsee-Offshore-Initiativ bedeelegt. De Grand-Duché ass dann och eent vun insgesamt 9 EU-Länner, dat sech fir d'Verleeë vun engem Hightech-Netz fir Ökostroum staark mécht. Eng international Zesummenaarbecht ass heibäi entscheedend fir de Succès vum Offshore-Wandenergie. Sämtlech Vertrieder vun den EU-Nordseestaaten an Irland haten de 7 Dezember 2009 mat enger politescher Erklärung den Nordsee-Offshore-Initiativ an d'Liewe geruff an accordéiert. Bei de Protester géint de japanesche Walfang an der Antarktis ass e Schëff vun Ëmweltaktivisten zerstéiert ginn. Den Trimaran Ady Gil wier no der Kollisioun mat japanesche Fëscher an zwee Deeler zerbrach, sou e Spriecher vun der australescher Ëmweltgrupp Sea Shepherd. Déi 6 Memberen u Bord wieren onverletzt bliwwen. De Virfall géif d'Situatioun awer seriö eskaléiere loossen, schliisslech wier dëst en direkten Ugrëff gewiescht. Den Internetris Google huet den mat vill Spannung erwaarten iPhone-Konkurrent Nexus One mat Sproocherkennung, GPS an engem groussen Display virgestallt. Google huet deemno säin éischten Handy op de Maart bruecht a soll elo an den USA, Groussbritannien, Singapur an Hongkong an de Verkaf kommen. An Europa kann eventuell eréischt ab Mëtt 2010 mam Verkaf vum Google-Handy gerechent ginn.